Артемьев Иван Иванович, Белов Петр Ильич, Васильев Василий Васильевич. Сурӑмпа Выла хушшинче вырнаҫнӑ Элӗк районӗнче пурӗ 115 ял. Хальхи вӑхӑтра вӗсенче 17 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи умӗн вара 36 000 шутланнӑ, икӗ хут ытларах. Вӗсенчен кашни тӑваттӑмӗшӗ 9115 ҫын нимӗҫ фашисчӗсемпе ҫапӑҫма фронта тухса кайнӑ. Ҫапах та нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Элӗк районӗнчен тухса кайнисенчен ҫурри ӗмӗрлӗхех вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 1941 ҫулта ҫак ялсенчен пӗтӗмпе 897 ҫын Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Ҫак 897 ҫынран 557 ҫынни киле таврӑнайман. Шухӑшласа пӑхсассӑн 65 проценчӗ вӑрҫӑ хирӗнче пирӗн мирлӗ пурнӑҫшӑн пуҫӗсене хунӑ. Ехремкасси ялӗнче тӑван килӗсене 22-н кӑна таврӑннӑ, 46-шне вара ҫак телее курма Турӑ пӳрмен. Тен, паянхи кун вӗсем 100 ҫулне те паллӑ тума пултарӗччӗҫ. Августӑн 9-мӗшӗнче икӗ хут Мухтав орденне тивӗҫнӗ 1945 ҫулхи Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑннӑ Александр Михайлович Орлов ҫуралнӑранпа шӑпах 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна тата ытти ветерансене халалласа Ехремкассисем уяв ирттерме шут тытрӗҫ. Кӑҫал Елисей Аверкиев, Федор Никитин, Яков Платонов, Харитон Сорокин, Владимир Лисин, Георгипе Михаил Мышкинсем те юбилейсене палӑртӗччӗҫ, анчах вӗсенчен никам та пурӑнса ҫитереймен ҫак кунччен. Александр Орлов ячӗпе вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ, хӑйне ырӑпа ҫеҫ аса илчӗҫ. Аса илмелли вӑхӑтсем нумай пулнӑ. Кӗскен ман ҫакна калас килет. Атте вӑл кӗтӳҫӗрен пуҫланнӑ ӗнтӗ пурнӑҫӗ пуҫне усман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑрҫӑн малтанхи кунӗсем вӑрҫа, вӑрҫа тухнӑ ӗнтӗ ялти тус-тӑван пӗтенӗсемпе. Ҫавӑн пекех аттепе юнашар аннене те каласа аса илтерсе хӑварас килет. Вӑл та тылри хӗрарӑмсем пӗр анне анчах мар ӗнтӗ. Пурин вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аннесем те пирӗн чун-чӗреллӗ ӗҫре хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех вӑрҫӑри халӑхсене те, вӑрҫӑри упӑшкисене те питӗ пулӑшнӑ. Ман ҫавна каласа кӑтартас килет. Атте каланипе кӗскен сӑмах аса килет, аса килсе каласа кӑтартас килет. Вӑрнара поездпа вагон военный эшелон тет. Лашасемпе салтаксем килеҫҫӗ. Виҫ кӗтеслӗ ҫурпа тем вӑхӑтра килессине атте ҫырса пӗлтернӗ. Ҫавна май лашисем выҫҫа вилеҫ апат кирлӗ тесе кӗркуннехи кӑрпӑклӑ вӑхӑтра аттен пиччӗшӗн ывӑл ачипе ҫунапа карӑмӑр, тет апай каласа кӑтартать. Вара ҫуна ҫине тем чул янӑ ӗнтӗ лашасем валли утӑ. Ҫитрӗмӗр тет те атте катаран пӑхса пырап тет, что ҫанта пӗр хӗрарӑм лашапа утӑпа килнӗ, вӑл хӗветӳҫех тесе шутланӑ тет. Мӗнле поезд ҫитсе чарӗҫ тет, темче салтак анчӗҫ тет те раз корма илсе лашасем ҫине илсе хучӗҫ, вагон ҫине илсе хучӗҫ тет те апая курса та курса юлни анчах пуль сӑмах та хушайман тет. Ехремкасси ялӗн вилӗмсӗр взвочӗ хӑйсем хыҫҫӑн хӑварнӑ ӑру вӗсене манманшӑн хӗпӗртетех пулӗ. Вӗсен ачисем, ачисен ачисем, мӑнукӗсем ваттисен ятне ямаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ чылай паллӑ ҫын республика, ҫӗршыв умӗнче тивӗҫлӗ ӗҫсемпе чапа тухнӑ. Вӗсем хушшинче инженерсем, строительсем, артистсем, учительсем. Вӗсем ҫак ялӑн чысне ҫӳлте тытаҫҫӗ. Вӗсен ашшӗсене лере ҫӳреме ҫӑмӑл пул тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ырӑ йӗр хӑварнӑ, ҫак йӗр сирӗнте. Эсир ытти ялсемшӗн, ытти ҫынсемшӗн тӗслӗх пулса тӑратӑр. Сирӗн ҫакӑн пек ӗҫе малалла тӑсни кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл кирлӗ пире пурӑнаканнисене. Кашни салтак ҫырать хӑй Эп ҫав ҫарта пулман пулсассӑн ҫав ҫартен ҫӗнтереймеҫҫӗ те тесе ӗмӗтленет. Ҫапла пулма та пултарнӑ. Пурне те тав вӗсене, сире пурсӑра та вӗсен ачисене, ачисен ачисене. Иртни ҫинчен, хамӑрӑн паттӑр несӗлӗмӗрсем ҫинчен манма тивӗҫ ҫук пирӗн. Унсӑрӑн пуласлӑхӑмӑр та иккӗленӳллӗ. Пулас ӑрӑва та ҫакна ӑнлантарса, вӗрентсе хӑвармалла. Ҫавӑн чухне кӑна пехиллӗ пулӑпӑр, терӗҫ уява пухӑннисем. Пирӗн хыҫҫӑн ҫак вӑрҫӑра вӑрҫнӑ, ҫапӑҫнӑ ҫынсене асӑнасси вара вӑл пулать урӑх ялсенче те. Малтан эп шутлап Элӗк Ехремкасси. тавралӑхӗнче, кайран Элӗк тавралӑхӗнче ӗнтӗ. Ну, кайран эп шутлап республикӑпах вӑл кайма кирлӗ. Ехремкасси ытти чӑваш ялӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кунта та халӑх кулленхи ӗҫпе пурӑнать, анкартинче ӗҫлет, выльӑх-чӗрлӗх тытать, ачи-пӑчине ӳстерет. Ҫак мирлӗ пурнӑҫ ӑҫтан килни ҫинчен, тен, шухӑшласах та каймасть пулӗ. Пирӗн вӗҫӗ-хӗррисӗр ҫӗршывшӑн, ытарайми тавралӑхшӑн, симпыл пек таса сывлӑшшӑн, сӗт шӑршиллӗ ҫуллахи каҫсемшӗн пуҫӗсене хунӑ салтаксене киле аманса е сывах таврӑннӑ ветерансене тав туса пуҫ тайма кӑна манса каяс марччӗ. Ҫакӑн пек паттӑрсем кашни чӑваш ялӗнчех пур. 2015-мӗш ҫулхи майӑн тӑххӑрмӗшӗнче юнлӑ вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитет. Унччен тӑхӑр уйӑх кӑна юлчӗ. Ехремкасси халӑхӗ ҫак кунччен пӗтӗм республикипех асӑну вахтисем ирттерме чӗнсе пуҫару турӗ. Пирӗн тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫӗсене хунӑ паттӑрсене асӑнса хисеплесе.